batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله الكريم. Toi, alhamdulillah. Añára Tafsirul Qur'ani wa Kitabim Mubin or mazé cámil asé de tamam ahibba ókkol, aizza ókkol, ar fudula ókkol. Allah taala beggúnore hefze amunor mazé rakók, ar zeçé asé eçé Qur'anor ulum hásil goríbolla toufik douk. Tóile aijja añí, onorar bái Hafez Faizullah, aijja añár 7 lombor doros loiyaré onorar muúntu házir óiyi, Suratus Sabar 8 lombor ayat loi tuliyaré ekebare 14 lombor ayat foijjonto. Yián to sówa háñtto ayat loiyaré onorar muúntu pece hédmot. Incállah, e sówa háñtto ayat inor torjoma, tahkik ar tafsir loiyaré incállah zetóduk fari etóduk muúntu házir óiyum de yián acá rakír. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد، وألنا له الحديد. أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. Tóile macáyikh, alhamdulillah, ehón añárar dorosor program torjoma loi cúru óibo, incállah. أفترى على الله كذبا أم به جنة. أفترى على الله كذبا. Ki híbaye Allar uore buhútan bade de né? Ki híbaye Allar uore ekkán misá hotár buhútan bade de né? أم به جنة, ki híba fool óiye de né? بل الذين لا يؤمنون بالآخرة. Bolke zará ahérator uore yakin no mane, e maincór hotá hín. في العذاب, e manúic hín azab mazé óibo. والضلال البعيد, ar manúic hín beci dure gumrahir mazé zai foijje goi. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض. أفلم يروا, ki tará no dekér né, إلى ما بين أيديهم, ói cisor kiyá din tarár muúntu asé, وما خلفهم, ar din tarár fisótti asé, من السماء والأرض, asman ar zomin ókkol. إن نشأ نخسف بهم الأرض. Zodi añí sai, نخسف بهم الأرض, añí taráre zominor mazé dósai felai fariyum. أو نسقط عليهم كسفا من السماء, otóba añí ítarar uottún asmanor ekkán tukura felai fari. إن في ذلك لآية, becók asman ar zominor tamam mohlukator mazé nicani asé, لكل عبد منيب, hár uwá banda ziíne Allar kiyá ruju óibolla saá. Hár uwá bandalla ziín Allar kiyá ruju ó. ولقد آتينا داود منا فضلا. Ar hámaha añí Daudore añár fokkóttu fozilot dilam. baçái dilam. يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. يا جبال أوبي معه. E pahár, tuñí bar bar louthó íbar fúañti, والطير, ar e faik, tuñí yó louthó íbar fúañti. وألنا له الحديد. Ar aññí Daudolla bóliyaré luwáre mumor moton norom gorí diyí. أن اعمل سابغات, tage tuñí goró, ham ókkol goró, سابغات, faretta faretta luwár fucák ókkol bano. وقدر في السرد, ar héndilla híinoré bunonor mazé, híinor ziín koçi ókkol asé, híinor ziín ki ókkol asé, hóñça ókkol asé, híinor ziín tar, luwár ki ókkol, tana bana ókkol asé, híinor mazé tuñí andaz ar munaseb mutawazin goríyaré bano. واعملوا صالحا, ar tuáñra biyaggúne nek amol goró. إني بما تعملون بصير. Becók aññí tuáñra ki ki gorór, híinoré aññí dekír. Tóile macáyek, yián hoggúa ayator torjoma accíl. Abe ehón ayat híinor motlobi torjoma. أفترى على الله كذبا أم به جنة. Allah Rabbul Izzote ayat yían mazé munkirine kiyamotor, munkirine kiyamot wala ókkolor ki taajjub hés hotá ókkolore boyan gorér. Munkirine kiyamot wala ókkole hoódde hondilla, أفترى على الله كذبا أم به جنة. E manúic ibá ki Allar uore misá hotá hoódde? Náki manúic ibá fool óiye dé? Ayat ibár motlobi mana óibo dé hondilla, ayat ibár motlob óibo dé hondilla. Insán zeéñtte moriyaré, fóñsi goliyaré, tukura tukura ói zai baade, reza reza ói zai baade, te abar manúic híinoré noya gorí foida gorí, noya foida gorí, noya gorí foida gorí, abar héçe zan di, to íin uore abar kiyamot kayem gorá hoódde hotá híyan. Ende koribul muhal hotá. Yián to beci mustabaad hotá. Yián akolottú beci mustabaad. Ar yián akolor mutazad ekkán hotá. Kiyólla, de jisim ekbar mori baade riza riza ói giyé goi, fac fac ói giyé goi, yiánore abar noya ekkán baudi di, noya baudir mazé abar ekkán ruh di, ennan uore kiyamot kayem gorá hoódde ennan. Yián hélafe akol hotá. Ar héndilla hoóinna bára ziín manúic asé, íine waki hoito Allar uore ekkán misá elzam lagar. Íin Allaye hoiyé bóli hoi ekkán misá hotá hoór. Allar uore misá hotá hoónor elzam lagar. Hoito manúic íbar uore junun sowar óiye, jununiyot sowar óiye. Hoito manúic íba fool de hétolla hélafe akol hotá hoór. Hoito manúic íbaye zani fúni danista báfe Allar uore misá hotá bader. Allaye hé munkirine kiyamot walar e dunú hotáre, e dunú cók ar cubáre rodde amol dibálla bóli Allaye ki hoór? Bolke hín omancé hoóde hotá hín, zará ahérator uore yakin nogoré, ahérator uore zará yakin nuané, e manúic híne e somosto hotábattá Allar poigambar da rosul ókkolor sombonde hoóde. Toi ítara híinoré hélafe akol bóli buzé de. Te ar héndilla ítara híinoré hélafe akol bóli hoi hoóde. Hálake manúic híin zará ahérator uore yakin nuané manúic híin azabor mazé óibo. Ar héndilla manúic híin sórihi gumrahir mazé óibo. Manúic híinottún hedayot nosib noóibo. Manúic híin beci dure gumrahir mazé eçé foijjé goi. Abe ehón sáde niki zará munkirine kiyamot ókkol asé, zará poigambar ar rosul ókkole kiyamot kayem óibo de yián hóbor di bade, torah torah dolail ókkol pec goríyaré, dawa iddiat ókkol goríyaré, zará sáde niki kiyamotor yakin nogoré, kiyamot kayem óibo de yián yakin nogoré, manúic híinore azab dibo hoiyé. Azab híin ki duniyar mazé yó faibo naki ahérator mazé faibo? Haró hondilla azab dibo? Munkirine kiyamot wala ókkololla azab hondilla óibo, Allar fokkóttu yián hoóde. Allaye hoóde, أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض. Ki tará no deké né, tarár sámnettí, tarár fisottí asman zomin ókkol asé. Asman ar zomin asé. Tar mani Allah Rabbul Izzote hoitó saádde ki hoilé, bohút beci kuduroti nicánat ókkol asé, nicániya ókkol asé, yáni asman asé ar zomin asé. Asmanor mazé behtat makhlukat ókkol asé, zominor mazé asé. Ín beggún híkka sailé, waki hámaha zibáye eto boro ajibul khilkat asman ar zominoré banai faijjé, nazu niyamot Allah bóliyaré. Toh híbaye abar ki, abar mani ki, abar hín fana ói baade, ódode hé cókol, é haiyot loi. Toi abar Allah taala hé torkib, abar Allah taala ki hélla foida gorónor kudurot no raké né? E asman ar zominor boro boro kuduroti nicána híkka saiyaré ítarattí kiyamot kayem óibo de yíanor yakin hámaha no ana foitto né? Etolla ítarare asman ar zomin inore niyamot hísabe diyé. Lekin híta zodi asman ar zominor híkka saiyaré Allaró ibadot hásil goríyaré kiyamot kayem óibo de yíanore yakin no goré de óite gile, إن نشأ نخسف بهم الأرض. Añí zodi sai, hé manúic inore, héndilla behuda manúic inore zominor mazé dósa felaiyum. Ze zomin Allaye añárare الله الذي جعل لكم الأرض بساطا، بساطا. Toi Allah Rabbul Izzote, te añárare, الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء. Toi Allaye hélla hélla hoiyé. Yáni ar zominore Allaye añárare bisat banaiye, firash banaiye. Toi baade, toi gura gara, sáñte ki háibolla, endilla rizik talac goríbolla, zominor mazé solafira goríbolla, Allaye añárare zominore ki cúndor mani ki, añáralla aramgah banaiye. Héndilla niyamotor zomin híyan añárar uore azab banai dibo Allaye. Héndilla niyamotor zomin híyanore añáralla kiyamot banai dibo. Yáni zomin híyanore añáralla, Allaye añárare cúkur guzar banda ókkololla zomin hoóde yían bicí boro niyamot. Lekin nacúkuri ókkololla mazé zomin híyan añáralla azab. أو نسقط عليهم كسفا من السماء. Otóba Allaye hoódde ki hoilé, ze asman tuáñralla añí sát hísabe banaiyí, ze asmanottú faní nazil gorí tuáñrare añí gura gara ókkol, hórak ókkol, zari maaciyat ókkol, te endilla ére, tuáñralla bóli hár kisímor nazu niyamot ókkol bórpur raikké. Héndilla asman, héndilla asman yíanore añí tuáñralla azab banai diyum. Yáni asmanor tukra ókkol felaiyaré, asmanottú tukra felaiyaré, tuáñrare dóngco goijjum. Becók, e asman ar zominor makhlukator mazé zará Allar híkka ruju gorí no fara banda asé, inor mazé bohút boro nicáni ókkol asé, ibrot hásil goríbar. ولقد آتينا داود منا فضلا. Te tahkik añí hámaha Daudore bohút boro fozilot di, bohút boro borai di. Ki ki diyé só? Hozrote Daud aláihis salatu wassalamore Allaye, mane, endilla kúc elháni loi, endilla kúb cúndor gola diyé de Allaye. Hozrote Daud aláihis salatu wassalamore Allaye Zobur kitab diyé, eto cúndor gola diyé de, íbar fúañti pahár ar faik focu ókkole íbar fúañti tosbih goittó, ek awaz ma cúr milai milai. Endilla rewayat mazé aiccé. Te yar baade Allaye Hozrote Daud aláihis salamore bohút beci boro Allaye fozilot diyé. Ki ki fozilot diyé? Kúsusi fozilot Hozrote Daud aláihis salamor. Yián ki Allaye pahár ar héndilla faik focu ókkolore Hozrote Daud aláihis salamor fúañti fúañti tosbih goríbolla hókum diyé. Héndilla luware, mane, mombatir moto Allaye norom gorí diyé. Héndilla tambare, mane, baade fanir dóilla, mane, cosma banai diyé. Ín beggín Hozrote Daud aláihis salamore Allaye kúsusi fozilot diyé de, juzi fozilot diyé de. Ín. Te Allaye hoódde ki, يا جبال أوبي معه والطير. Ó pahár, Hozrote Daudor fúañti bar bar louto, ei faikor dhái ókkol tuáñra yó. والطير محشورة كل له أواب, asé dua. To endilla Allaye hoódde ki, e pahár ar héndilla e faik focu ókkol tuáñra bar bar gorí louto Hozrote Daudor fúañti. Ére mufassirine kiram ókkole awwibi diba ta'wibinottú muctak ibare sabbihi, sabbihi loiyaré tafsir goijjé. Yáni ó pahár ar héndilla faik foicá ókkol tuáñra Daudor fúañti tuáñra ki goríba? Tuáñra tosbih adai goríba, tuáñra tosbih goríba. Ibá am makhlukator am tosbihatottún estesna yó óit fare. Bolke Hozrote Daud alaihissalamor fúañti Allaye direct faikar der héndilla pahárore, íbar fúañre fúañre tosbih goríbolla hókum diye. Andole am hókum yián tamam makhlukatolla asé. Toi híya baade, óito híyan hoiyé de kiyé hoilé, pahár ar dar héndilla faik foicáre Hozrot Daud alaihissalamor fúañti tosbih goríbolla hókum diye de kiyólla hoilé, óito yián ói fare, take Hozrote Daud alaihissalamore Allaye fozilot don, Allaye borai don, yián óit fare. Yá baade, pahár ar faik foicáttun, tosbih gorar maze Daud alaihissalamor fúañti fúañti ekkán bohút boro kúci ón, híkka óit fare. وألنا له الحديد, ar añí Daudolla bóliyaré, mane luwáre mombattir moto norom gorí diyí. Accá, Hozrote, sáde ki Imam Hasan Basri rahimahullah, toi Hozrote Mujahid rahimahullah, Hozrote Qatada rahimahullah, iín aimmaye tafsir ókkol, ítara beggúne, tafsir gorédde hondilla, Hozrote Daud alaihissalatu wassalamolla, Allaye, mane ki, luwáre mombattir moto norom gorí diye. Yáni zeéñtte íbaye luwár maze hát laga, automatic luwá norom ói zagói. Zeéñtte luwá norom ói zagói híbar hátor maze, e luwá híin diyaré híbaye, tolottú aiyédde ham ín ókkol goittó. Toi aró beci tarikhi wakiat ókkol asé. Hozrote Daud alaihissalamore Allaye luwáre mombattir moto gorí don, eto boro mojeza híbare donor. Pahár ar faik foicáre íbar fúañti fúañti tosbih goronor hókum donor. Eto boro, eto boro mojezat híbare donor bohút beci tarikhi wakiat ókkol asé, ziín tiwalotor baiyese, añí endinore ikhtisaran no hoir. Toi yá baade, Allaye luwáre mombattir moto gorí diye Hozrote Daud alaihissalamore. Yáni luwá maze zeéñtte hát laga ette automatic norom ói zaitogói. Toi luwáre, luwá híin di zeéñtte luwá norom ói zagói, e luwá loi, toi sáde óito bas mufassirine kiram ókkole hoódde, yáni badul mufassirine hoódde ki, luwá norom gorónor ze alat ar ze tekniki saman ókkol asé, íinoré Allaye dahái diye, toi íin loi luwáre norom goittó, héndilla hoór. Lekin ayator yiántu ayator siyak ar sebakottú buzí faridde direct luwá Daud alaihissalamor hátor maze norom óito. Te أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا. Allaye hoódde, tuñí hé luwá diyaré, mane, laráilla, luwár fucák ókkol bano. Ar héndilla luwár fucák bananor maze, mane, toi ziín tana bana asé, iínor maze tuñí andaz ar mutawazin, mutanasib gorí bano. Yáni luwár koçiya ókkolore, luwár ziín hóra ókkol asé iínoré, luwár fucákor ziín ki fúta ókkol, dair ókkol, endilla hóra ókkol asé iínoré mutawazin ar mutanasib andaz ma bano. Take hóra uggúa dhoóñr no fán, uggúa cúñço no fán, endilla no, bolki jiníc san saité cúndor no fán, beggín ek bail, ek idea de, ek dizainor, ek sistemor uore óde héndilla fucák bone fán. Hén hoi Allah Taala, sonaatore ar ziín toiyar ódde ciz asé iínoré ekkán saité zahiri numaic hísabe bála lage fán, Allaye héndilla gorí mutawazin ar mutanasib gorí banaibálla hókum diye. واعملوا صالحا, ar goitté bála bála amol ókkol goró, becók Allah Taala tuáñra goródde ham ín dekér, en hoi hoiyé. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر. Yiánti Hozrote Daud alaihissalatu wassalamore Allaye ki ki mu'jizat ókkol diye, mane íbar sombonde Allaye kessú Íbar mu'jizatore boyan goijjé, íbar nazu niyamot, íbar din fodail ókkol din boyan goijjé. Abe hon, híbar fua, zibáre Allaye forte abar nobuwot diye, fura duniyar badcáhi yó diye, Sulaiman alaihissalatu wassalamor tazkara gorer. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر. Allaye Sulaiman alaihissalamor háware hamot lagai diye, musakhar gorí diye. Ei bin, tez roftar háwa híyanor binna soforor thaim 1 macor musafatore tai gorónor heddur. ورواحها شهر. Ar ei háwa híyan ziyán Sulaiman alaihissalatu wassalamolla musakhar gorí diye, ei háwa híyanor hádoinnar sofor 1 mac tez roftar gúrar soforor heddur musafatore tai gorí loito. وأسلنا له عين القطر. وأسلنا له عين القطر. Ar añí híballa bái di hóraya tambar casmáre. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه. ومن الجن, ar jinnator bútottu kessú manúic, mane, من يعمل بين يديه, ziíne Hozorot Sulaiman alaihissalamor muúntu ham goittó, بإذن ربه, Allah taalar hókume. ومن يزغ منهم عن أمرنا, ze honó kiyé héttu bútottu añár hókumottu, añár hókumottu eraz goittó, añár hókum no mani soli zaito goi, نذقه من عذاب السعير. Añí hé naforman jin híinoré, mane, oinor azab hábaiyum. Ét hoór. Tóile yiánti zendilla nizor baf Hozrote Daud alaihissalatu wassalamore, Hozrote Daud alaihissalamore bohút beci mujiza ókkol diye. Héndilla Daud, Hozrote Sulaiman alaihissalamore Allaye yó beci beci fozail, beci mujizat ókkol diye. Endin héttu bútottu hokkán mujizat tazkara gorer Allaye. Héçe bútore ekkán beci boro mujiza, Hozrote Daud alaihissalamor cóke wasi saltanot accíl. Beci boro, Sulaimani hókumotor wasaat beci boro, hazaro murabba mil lamba accíl. Yíanolla musafat, íbattú hókumotor intizamatore sambalibálla, dur daraz elaka mazé zaibálla, Allah taala híballa háware musakhar gorí diye. Yani háwa íbar tokti híyan, híbaye nizor uzara ókkol loi, nizor family loiyaré, Daud, Hozrot Sulaiman alaihissalame zettó ekkán toktir mazé boitó, Allah taalar hókume ekkán háwa aiyaré endilla duroto bafe, íbare binna thaim mazé zeçé za foré de foóñsa foré ma foóñsa de goi de, de binna thaim sófor yían 1 mac tez roftar gúra loiyaré sófor goillé ze dur dure zaga foóñse goi, hé dur monzil tai goré ek binna mazé e háwa híyane. Endilla e háwa híyane Allar hókume binna dóice, hádoinna dóice, uçé dói gile háwa híyan. Hádoinna dóice íbar tokti, Sulaiman alaihissalamor toktire, háwaye loi zadde óile 1 mac duror zaga foijjonto tai gorí loito. Yían beci boro dóronor Allaye íbare mujiza diye. Te tamam mufassirine kiram ókkole, toi sáde niki Hozrote Abdullah bin Abbas rodiyallahu anhu yó héçe bútore asé. Yani Sulaiman alaihissalatu wassalamor lá de háwa musakhar goijjé, yani binna thaimor sófor accíl íbar 1 mac tez roftar gúr sowar uore dur musafatore tai gorí loito. Hádoinna sófor ó 1 mac tez roftar gúr sowar uore dur musafat. Dur duranto elakare céc gorí dito. وأسلنا له عين القطر. Allaye aró ekkán mujiza diye híballa. Yían óilde ki hoilé, héndilla doromoro, héndilla munjamid, ar beci gorom sorom tambare Allaye híballa hóraya tambar, mane casma bái diye híballa. Mufassirine kiram ókkole hoódde, hóraya tambar, mane casma híballa hazaro mil, cóta cóti mail lamba bóle Allaye híballa, hóraya tambar nahár ókkol bái diye, sóra ókkol bái diye. Táke zorurot foille, zeéñtte zorurot fore, héette e hóraya tambar casmáttu dóilla dóilla cis bis ókkol toiyar goittó, teknoloji ókkol toiyar goittó, sanaat ókkol toiyar goittó, masnuat ókkol toiyar goittó. E hóraya tamba ette. Te endilla e hóraya tamba, Sáde niki hóroyat ambar casmattún, nahárattún ziín Allah íballa bái diyé. Íinottún dóilla dóilla mosnuát ókkol toiyar goittó, híinoré Allaye jinnator maiddóme, mahirin ókkolor maiddóme Allaye ki goittó, ham íin goráito. Kiyólla jinnat óilde ekto takotwar, ar jinnate ze honó zagar mazé insánor bout age zaiyóre foóñsi fare. Ítarattú foóñsonor cókti beci asé. Étolla Allaye jinnator bútottu bas maincóre Allah taala hókume ham loito. Yián di buzá de ki hoilé, Hozrote Daud, Hozrote Sulaiman aláihissalamttún jin ar insán, faik ar háwar uore foijjonto hókumot accíl. Toi endilla Kuran Córifor ayator mazé yó asé, ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. Toi endilla asé, endilla ekkán añí tuáñre badcáhi dir, toi ziyán tuñí bade ar honókiyólla no háre. Héttor ekkán tuáñre añí badcáhi yó diyum. Toi asóle Sulaiman aláihissalamor hókumot insánor uore zendilla accíl, jinnator uore accíl. Faikor uore zendilla accíl, endilla háwar uore accíl. Algoros beci bout boro dóronor Allaye híbare great hókumot íbare Allaye nosib goijjíl. Cúdu bana ek zat no, fura duniyar mokhlukotor uore Allaye híbare badcáhi dil. ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. Ze honókiye, ze jinnat ókkolore Allaye ham ókkolor uore ham goríbolla mamur goijjé, honókiye zodi ham híin no goríyaré, naformani gorí zodi honókiye ham no gorí zaito sá de honó jinnate ba gali goré, susti goré, héndilla jinnat híinoré añí oinor azab hábaiyum. Mufassirin ekram ókkole hoódde, ze jinnat híinoré ze ze hamolla bóli mamur goijjé Allar hókume, zodi héçe bútore honó jinnate gofolot edda susti loi ham loi dóti gile, ba honókiye naformani goittó sá de óile, Allaye héndilla jin híballa uggwá fírista musallot goijjé. Ei jin híbaye ki óit-, ei fírista híbaye ki óitto? Íbare luwar cók, luwar bari mariyaré, oinor bari loiyaré, ba oinor laçí loiyaré, bari mari, híbare zala feçaito. Te ehón sual edde jinnat oinor toiyari, abar jinnator cók loi, híinoré azab diya hoódde yián, yián ki azab óibo né? Juab. Toi héçe giya duwa. Zendilla niki insánor badu anasor meçi loiyaré, toi yíayo jinnator badu anasor oin loiyaré. Insánor zendilla niki meçi addar fattór loiyaré maille duk fa, toklif fa, yíayo háles oin loiyaré dói cóo dói jinnatore mari dói thík óile ítara zoli foribo. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور راسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. Tóile sáde niki macáyikh ókkol, يعملون له ما يشاء من محاريب. Toi jinnat ókkole, zará ham híinor mazé daittot mazé accíl, e jinnat híine Hozrote Sulaiman aláihissalatu wassalame zendilla saá, íbar cahida motin boro boro bilding ókkol, imarat ókkol bainto, gór ókkol bainto. Toi góror ham ókkol goittó. Ziyán Hozrote Sulaiman aláihissalatu wassalame zendilla mazbut gór ókkol, kila ókkol, nizor cahida loi bañdíbolla saitó, héndilla héndilla ham ín goittó. وتماثيل, ar héndilla sáde niki beci dhoóñr dhoóñr sáde niki murti ókkol, héndilla mujassama ókkol, ar héndilla toswir ókkol, fothú ókkol, boro boro futila ókkol, sáde niki héndilla fothú ókkol, héndilla beci dhoóñr dhoóñr gaa wala murti ókkol banaitó. وجفان كالجواب, héndilla fanir beci dhoóñr dhoóñr borton ókkol, cúna saçó hoódor hottór, mane boro boro hoódor héttór fanir borton ókkol banaitó. وقدور راسيات, héndilla beci boro boro dekci ókkol, ziín sula uore nitti fitti boói táito, ziínoré laille lora no za, héndilla jomi táke de dekci ókkol banaitó. اعملوا آل داود شكرا. E ale Daud, tuáñra cúkuriya goró, cúkuriya gorí, cúkuriya tái tái tuáñra amol goró, cúkuriya tái tuáñra amol goró. وقليل من عبادي الشكور. Ar añár bonda ókkolor bútore cúkur guzar, boro ehsán maninna wala bonda ókkol beci hom asé. فلما قضينا عليه الموت. Zeéñtte aññí Hozrote Sulaiman aláihissalatu wassalam moutor fáisala goijjí, ما دلهم على موته إلا دابة الأرض. ما دلهم على موته. Ei ze jin ókkol ham ín uore daitto accíl, tarare honó cise no zana, dalalat no goré, honókiye reherubari no goré, إلا دابة, yáni Sulaiman aláihissalam de mout, Sulaiman aláihissalamor uore de mout wake óiye, ennan honó jinnanore, honó jinnatore, honó cise zanai no de. إلا دابة الأرض, mogor uggwá zominor maze sole de héndilla uggwá januare. Yáni íbare gún hade, gúnor fúko hoilé hoi faribá, ui hoilé faribá. Gún, gas hade ui ziín asé yá, gasót dóre de ui, e gasót dóre de ui híine Hozrot Sulaiman aláihissalatu wassalam mout wake óiye de yían zanai diyé jinnat ókkolore. تأكل من ساته. Ei uiye, gasór dóre de, gas hade uiye, íbar laçí de hái felaiyé. فلما خر تبينت الجن. Zeéñtte híba laçír bol di accíl de étte, laçí de éttor maze fuke hái felaiyé, étte fori giyé goi, awasor sáte تبينت الجن. Étte jinnate zani faijjé. أن لو كانوا يعلمون الغيب. Zodi hítara, hítarattú zodi se gaibor elóm tákito, hítara zodi se Sulaiman aláihissalam de mout ói giyé goi, yían hítara no zane. Zodi hítarattú zodi se gaib zanito, gaibor elóm zanito, ما لبثوا في العذاب المهين. Ítara honó halotor maze ki no goittó, endilla zilloti azabor maze, endilla ihanot, hocto, toklif wala hamor maze ítara tóri no tákito. Tóile mocáyek, sáidone ki dur óile lofzi torjoma. Abe ehón hínor kessú tafsir. Allah hoitó saádde, يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور راسيات. Allah Taala Hozrot Sulaiman aláihissalatu wassalam olla ze jinnat ókkolore musakhkhor gorí diyé, e jinnat hínottú híbaye ze ham millóito, hétte kessú hamoré Allah Taala ayat yóma zikir goijjé. Jinnat ókkole híballa beci boro boro mozbut gór ókkol, kila ókkol, gáñthi ókkol, beci dhoóñr dhoóñr alicán mohól ókkol, mehrab ókkol toiyar goittó. Endilla tamasil aiba, timsal mujamma, toi sáidone ki beci dhoóñr dhoóñr sóbi ókkol, beci dhoóñr dhoóñr mujassama murti ókkol Sulaiman aláihissalam olla toiyar gorí rakító. Toi héndilla وجفان كالجواب. Sónaya, jifan, jofna joma, dhoóñr dhoóñr fanir tára ókkol ítara banaitó. كالجواب, jabiya joma, sáidone ki dhoóñr dhoóñr houzor moto, dhoóñr dhoóñr houzor hettóttor, dhoóñr dhoóñr fanir borton ókkol ítara sáidone ki goittó. وقدور راسيات, héndilla beci boro boro dekci ókkol, ziínoré élaite sailé no éle, sula uore jomi táke, mozbut ói kayem dayem táke, héndilla boro boro dekci ókkol tará banaitó. Ín jinnatottú Allaye ham loiyé, Allah Taala musakhkhor gorí de jinnatottú Sulaiman aláihissalatu wassalame ham loiyé. Sulaimani hókumot, héi Allah Taala jinnat ar héndilla boro boro makhlukor maiddome saát diyé. Asóle Sulaimani córiyotor modde sáidone ki sóbi ókkol bana, toi héndilla murti ókkol bana, yían jaiz accíl híba córiyotor modde. Toi, lekin Muhammadi córiyot de tommade, sáde niki ekkuare kiyamot foijjontolla ar uggwá honó nobi honó córiyot loi no aibó. Yíanolla Muhammadi córiyotor mazé timsal jaiz nái, tamasil jaiz nái. Honó dóronor sóbi, tosbir ókkol, mujassama sádi, murti bana, sóbi bana, endilla artist gora, jandar moklukor sóbi bana, sóbi mara, in Sulaimani córiyotor mazé jaiz accíl, Muhammadi córiyotor mazé haram. اعملوا آل داود شكرا. Hén hoiyé Allah hoitó saádde, Hozrote Sulaiman alaihissalatu wassalamor, Daud alaihissalamor guctíre Allah taala beci beci ebadot goríbolla, amole saleh goríbolla Allah hoór. Kiyólla? شكرا مفعول له. Mane, cúkuriya tor uore Daud alaihissalamor guctíre Allah nek amol goittó hoór. Kiyólla asóle ale Daudottún cúkuriya gorón sa, ale Daudore Allaye beci dhoóñr dhoóñr fozilot ókkol, oinno oinno nobi ókkol adde oinno oinno akowam ókkolor uottú diyé, ei hísabe Allar cúkuriya gorón sa. Allar cúkuriya tai amol gorón sa. وقليل من عبادي الشكور. Allar bonda ókkolor bútore ei sáde niki endilla cúkur guzar, boro ehsán maninna wala bonda ókkol beci hom. Toi فلما قضينا عليه الموت, ayat iyór motlobi torjoma óibo de ki, zeéñtte Hozrot Sulaiman alaihissalatu wassalame, sáde mufassirine keram ókkole ayat iyór tafsiror matahate hoódde ki, boro dóronor ekkán kila, boro mehrab, ziyánor mazé, ziyánor sáde niki boro mehrabor ekkán cíca wala ekkán gurufar mazé zaiyóre, Sulaiman alaihissalatu wassalame ekkán toktir mazé boi, ekkán toktir mazé boiccé, zere zokon, yáni zaimor tole nizor laçí wá rakíyore ekkán toktir uore boi, cíca wala ekkán mehrabottún zedún jinnat ókkole ham gorér híkka nozordari gorí sai táikke. Héilla mazé Baitul Mokdisor ham, sáde niki Allah Rabbul Izzote furussabe furussab jinnator maiddome gorér, jinnator maiddome gorár. Toi ei jinnator maiddome gorár de Baitul Mokdisor ham yían furussab ói zaibolla bóliyore, Baitul Mokdisor tamirat furussab ói zaibolla direct nozordari gorédde Sulaiman alaihissalatu wassalame nizor toktir mazé boi, ei nizor zaimor tole laçí wá rakíyore. Tóile hén thaimor mazé Allah taala zeéñtte eibar mout aái foóñiccé goi, Hozrote Sulaiman alaihissalamor zeéñtte ajol aái foóñiccé, kodaye ajol foóñiccé goi, Allah taala híbar uore en aram, endilla gorí mane ki, endilla gorí Allah taala híbar moutor intezam goijjé dé, zeéne híbaye ze hálotot boiccíl, toktir uore e hálotottú no fore fán. Íba ódede nizor zaimor tole laçí uore bót diya, toktir uore boi táki giyé goi. Nozordari goré dé, nizor afsore, nizor mamurin ókkolore zeéndilla nozordari goré, héndilla gorí saá sitar mazé. Toi e hálotor mazé táki giyé goi. Bosóra bosóri sáde niki jinnat ókkole íba zinda asé dé híyan buzí, ódode nizor hamor mazé lagi táikke, nizor muckil hamor mazé, Baitul Mokdisor tamirator mazé lagi táikke. Lekin honó jinnatottún yían mojal no accíl ba yían takot no accíl, íba Sulaiman alaihissalam mori giyóine zinda asé. Toi íba sáde niki keén óiye, híyan saá sita goríbolla honókiyottú mojal no accíl. Lekin ek bosór baade zeéñtte gasór dóre de ui, gas há de uiye, zeéñtte íbar laçí wáre uiye hái felaiyé, yíanor zoriya híba zordar abas loi, abasor sáte laçír sahara toma hári giyé goi, zominor mazé fori giyé goi. Fori giyé de yíanttú jinnat ókkole zani faijjé hondilla hári, añárattú zodi se gaibor elóm tákito, añára zodi se sáde niki añára sukí no dekí de híyanor zodi se añárattú elóm tákito. Aijja íba mori giyé de tokriban ek bosór óiye, añára ek bosór fán endilla zilloti hamor mazé añára tóri no tákitam. Yián hoiyé. Toi zeéñtte eçé mufassirine keram ókkole lekédde, zeéñtte Baitul Mokdisor tamirot, Baitul Mokaddos keliyar bañdí fúrai giyé goi, bañdí zeéñtte Baitul Mokdisor tamir ekkuare keliyar mukammol ói giyé goi, hétte Allah Rabbul Izzote, Allah Rabbul Izzotor hókume íbar laçíwa asé gorí ui háire, íbar laçíwa asé gorí ui hónor zoriya, íbar laçíwa ui hónor zoriya, íbar laçí Saharattún fori giyé goi. Toi yíanor sombonde aró beca beca hotá ókkol asé. Uggúa sáde niki gas, ze gas íbar mazé uiye lagi, gas íbare uiye ekkuare hái kúlkulla gorí félai de, hotókkan lage, yíanor hoddúr muddot ói fare. Yáni Sulaiman aláihissalatu wassalam mori giyé de yíanor, eçé baáz mufassirine keram ókkole lekédde mori 1 bosór fán íba Sulaiman aláihissalame nizor laçí Sahara mazé héndilla hé halotot accíl. Te baáz ki yíanor sombonde ekkán andaz lagaiyé, uggúa tottaza gasór mazé ui félai diyé, gas sáde ui. Ui híine gas íbare háite, háite, háite 1 bosóror mazé sáde niki uiye gas íbare hái félaiyé. Toi yiántu buzá zadde tokriban Allah Taala ei Sulaiman aláihissalatu wassalamore mori baade yó laçí Sahara mazé 1 bosór fán raikkíl. Tóile macáyek, sáde niki yiántu aró beci beci mufassirine keram ókkole bibinno dóronor faidar faidar hotá ókkol hoóiye. Toi héçe bútore ekkán ki Allah Rabbul Izzote ekkán yián añárar muúntu ekkán bout boro elóm dali diyé. Jinnat ókkolore Allaye beci dure dure zonor cókti diyé. Toi jinnat ókkole ziín ajaib ókkol ar beci insánottú taajjub lage de héndilla, insánor nozoror mazé, insánor waham gumanor nozor de héndilla hotábattara ókkol. Baáz halotor mazé óde insánor héçe foóñsa de gái. Yiántu baáz maincé buzé de ki hoilé, tawahum furus maincé buzé de ki hoilé, cáyed jinnate gaib zane. Toi antóle jinnate endilla endilla hotá ókkol hoó, ziín wakiya añárar elóme, añárar suke, añárar bosor kolobe muhál buli buzé. Héndilla hotá hín kibábe hoi fare? Ei sáde niki, ei híinore hé, jinnator de elme gaib nái, bolke sirof gaibor elóm Allar hás. Ei akida híanore sabit goríbolla Allah Rabbul Izzote ei sáde niki jinnat ókkolor gaibor elóm nái de yíanor sombonde ei wakiya yíanore tuli dóijje. Tóile yiántu buzá foribó de macáyek, há, jinnator rosai añára am insánottún aró beci ó. Étolla hítara suk, hítara dilo demak, tará takot, zahiri babe añárattún aró beci de híanolla, bozahir tará de honókkan añárar insán hoiyóre foóñsa dile, yíanore añárattú bozahir gaibor elóm de lage, halake yían gaibor elóm no. Yían añára Kurani ayatottú buzi faillám. Tóile macáyek, yiántu aró buzá foribó de ki hoilé, jinnatottú ham loonnan jaiz asé naki nái? Yían. Ar jinnatore musakhor gorí fare naki no fare? Toi yían sombonde ekkán mufassirine keram ókkole hotá hoi aiccé. Toi Sulaiman aláihissalatu wassalame ze ekkán jinnatottú ham loiyé, hían Kurani ayat onuzayi, bi-izni rabbi, Allah taalar hókume loiyé. Ar Allaye direct Sulaimanolla, Sulaiman aláihissalatu wassalamolla musakhor gorí diyé jinnatore. Ei hísabe yían Hozorot Sulaiman aláihissalatu wassalamor mujiza. Lekin ó somosto Allar bonda ókkol ziínor ham otometik ódode Allar hókume sadone gorí de, Allar hókume sadone ki jinnat ókkole bazu ham ókkol bas bonda ókkolore gorí de, hono dóronor awamil, hono dóronor mane ki, hono dóronor sadone ki jinnator honókkan hotá mana sára. Héndilla Allar bonda ókkol kessú asé. Toi e riwayator mazé aiccé, bazu sahabaye keramor bútore Hozrote Saad bin Waqqas asé, Hozrote Abdullah bin Umar radiyallahu anhu asé, Hozrote Abu Huraira radiyallahu anhu asé, Hozrote Abdullah bin Masud asé, aró beci onno onno kebar sahaba ókkol ziínottún riwayatottún zani faillam de ki, ítaralla jinnat ókkole hédmot goittó. Toi mufassirine keram ókkole hoódde, iín zettór mazé begaire muawaza hédmot goittó, yián tarár ekkán koramot accíl. E zomanar mazé yó honó dóronor cóitanor, cóitane zendilla ham saá, jinnate zendilla ham saá, ín gorá sára, mohós tuáñr bifozli taala honó jinnate zoice ham gorí diyé, jaiz ham, jaiz amol, jaiz amoliyat goijjé óile, yíano Allar koramot buli buzá zaibo. Lekin cóitane jinnate ze hamín tuáñtti mage, hamín gorónor zoriya, kufuriya, církiya, církiya amal ókkol gorí donor zoriya, kessú tará ham gorí de. E ham híinoré, zendilla ehónor zomanar zin amil ókkol asé, amilin ókkole nizor amoliyator maiddóme jinnatoré musakkor goré, jinnatottú ham lo. Toi iínor sombonde córiyotor mazé kafi wazeh mosala. Zodi kufur adde, jinnat adde cóyatinoré kufuriya amalor maiddóme tarár razi kúci goré, taráttu ham lo, yián cirik, yián cirik, yián cirik, yián haram. Zodi jaiz ar mubah ham gorí diyón zoriya jinnate tuáñre kessú ham gorí de, din fi nafsi jaiz ó. Héndilla ham ín de óice, dofe mudorrotolla zodi ódde ói gile, jalbe munfaat no, dofe mudorrotolla zodi ódde ói gile, nuksaniré córai dibálla maincóttu héndilla ódde ói gile, tou jaiz buli hoiyé. Yián mufassirine keram ókkolor rai. Tóile macáyikh yiántu e doros ibár tahkikat. Tóile macáyikh eçé أفترى على الله كذبا أم به جنة. Sándene ki eçé diba aftara asé ya. Asolor mazé aftara iba aiftara accíl. Tóile eçé uggwá hamzai istifham, ar uggwá hamzai wasol, aiftara. Iftara, iftiraun masdar babe iftialattun. Toi, Toi sándene ki eçé duwá hamza, mani, dui hamzar ijtima óiye, dui hamza ekkánor mazé dol óiye. Toi eçé hamzaye sani diba, hamzaye wasol asé, ibáre tokfif olla hózof goijjé ar aftara ói giyé goi. Iftirar mani óilde badon. No ya hotá ar zonor uore badon. Mane ar zonor uore misá hotár elzam don. Ar zone hoiyé buli hoi koi misá hotá hon. Ibáre de iftara. Banai banai hon, ibáre hoó de iftara. Ebbe banai banai, edin hono hakikot loi taalluk nai, endilla banaiya hotár nam iftara. Te yar bade moloi, sándene ki, yar bade, أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض. Ere ziba nakhsif asé ya, iba khasafa yakhsifu, babe doroba yadributtun, khasfan masdar. Toi zendilla khusuf asé wa khusuf. Khusuf mani óilde sañdore gada doron. Nakhsif mani óilde ki, khasafa yakhsifu khasfan mani óilde ki, mane zominor mazé gañri felon, zominor mazé golai felon, zominor mazé nigol janariya, zominor mazé golai felon. Toi, أو نسقط, سقط يسقط, mane saqtan mani óilde zori foron. Toi isqat, iba asqata yusqitu isqat, babe if'alattun, mani felai don. Ar héndilla kisafon ziba asé iba diya, kisafon, iba kisfatonor masdar. Toi ibar jama aksafun aiye, héndilla kusufun aiye wa misal. Kusufun óilde ki belore gade doron. Kisafon mani tukra, kisfaton mani de hono ekkán tukra, hissa. Te Allaye hoódde, ya añí hítarar uore asmanor hono ekkán tukra felai diyum. Toi, إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. Munib, iba abdunor sifot hísabe. أناب ينيب إنابة, mani louton, ruju on. Babe if'alatun, siga isme fail wahid muzakkar. Toi ولقد آتينا داود منا فضلا. Toi éçe soóna diya, fadla híba táde niki mafúl hísabe mansub óiye. Mafúle lahu hísabe mansub óiye. يا جبال أوبي معه والطير. Soóna ya jibalu dibasi ba ya Zaidu dóilla órode, ya rajulu dóilla, munada mufrad nakara. Munada mufrad nakara. Óiyaré sáde ki híba. Toi munada mufrad marifa hísabe híba ki óiye? Munada mufrad nakara óiyaré morfu óiye. Toi endilla asolan sáde niki munada mufrad marifa óile, ette horfene daye munadaré ki de? Rofa de. Ei hísabe ya jibalu dibasi ba morfu óiye. Awwibi, ar jibalu dibasi ba jabalunor jama, mani far ókkol. Awwibi dibasi ba ta'wibinottu mushtaq, mani óilde, mane bar bar lout, bar bar ruju ho. Toi eçé mufassirine keram ókkole awwibire sabbihi loiyaré mana goijjé. Toi há baade, wat-tayra dibasi ba sáde niki ódode maf'ul hísabe mansub óiye. Te iba fe'le muqaddaror maf'ul hísabe mansub óibo. Óito iba, yani, وسخرنا، إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة. Eçé dendilla wat-tayra dibasi wa, wat-tayra na héçe yó sakharna hísabe dendilla, sakharna, mufassirine keram ókkole hoódde sakharna fe'le mahzufor ki maf'ul óiye. Yani far fáñti fáñti ki goríyo, fai goríyo Allaye tosbih ada goríbolla hukum diye Sulaiman, Daud alaihissalamor fáñti. Te eçé wat-tayra dibasi ba ódode, ya jibalu bore, atfo goríyaré, toi munada mufrad marifa hísabe ki óibo? Morfu óiye. Te ar ene muhallan híba, mane, sáde niki fe'le muqaddar ke maf'ul hísabe mansub óiye. وألنا له الحديد. Eçé dibasi alanna, iba óilde siga jama mutakallim. Toi al-anatu, al-anatun mushtaq, héndilla alyanun jama óiye, héndilla layyinan masdar óiye, linun madda óiye, mani óilde norom. Te yá baade, أن اعمل dibasi ba amala, amila ya'malu, babe sami'a yasma'uttun, amalan ham goron. Masdar amalan óiye. Sabigat, sabigat iba sabugunottun, sabigatunor jama sabigat. Ism failor jama muannas. Sabagun madda, sabaga yasbugu, sabagan. Mani faros sarot luwar fucak. Toi, babe nasana suruttu. وقدر، قدر يقدر، قدرا. Mani óilde andaz, mutanasib, mutawazin. في السرد، في السرد, as-sardu mani óilde koriya, koriya, hóra ókkol, luwar tar ókkol, luwar hóra ókkol, luwar hóra ókkolore bananor maze. As-sardur ene sóhi mana óilde keén goille bunna. Ere muallif Quranor maze as-sardu mana óilde ki bunon. Bunon mani banon. Bananor maze mutanasib ar mutawazin torika loi maf di maf. Ek andaz, ek meforor banon. Te endilla, ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر. Te endilla guduwuha dibasi ba, guduwuha dibasi ba, guduwuha dibasi ba, sona diya, guduwatun tu mushtaq, tar jama gudawatun aiye. Mani óilde fojor, binnar, belure thaim. شهر, mac, tarjama shuhur nái, إلا أرواح هذا النتن. Arwahunor jama aiyé, rawhatun ottu mushtak. وأسلنا له عين القطر. Asalna, accá, íba isalatun ottún babe if'al, isalatun ottún mushtak. Jama mutakallimor siga madir. Toi mani óile baidon. Illa سار يسير، سار يسير سيرا. Endilla babe dorob etor bútore estemal ó, mani óile baidon. عين القطر. Ain mani óile casma, jama uyun nái. القطر diba asé, íba القطر mani óile hóraiya tamba. Tar mani hóraiya tambar casma Allaye Sulaiman aláihissalam olla banai diyé. Toi hé baade ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. نذقه diba asé íba muzare fe'le majzum. Mane harfe shorot monor zoriya. Mane majzum óiye. نذقه diba asé íba. ذاق يذوق ذوقا masdar. Eda amare نذقه diba asé íba, babe if'alatun estemal óiye. من عذاب السعير, íba lazem mutaaddi dinúa aiyé. من عذاب السعير mani óile oinor azab. Sa'irun híba ismu fa'ilor siga. Ar hílla sifatu mushabbar siga, fa'ilun udunor uore aiyé. Sa'run, sa'run mani óilde, mane oin, zole de oin. يعملون له ما يشاءون من محاريب. Maharib íba mihrabunor jama. Toi mani óilde ki, kila ókkol, gór ókkol, mozbut gáñthi ókkol. Toi ere mehrab hoó de yián ekkán moksus zaga, ziyánore ducmonottú hefazot táibolla buli ere alada dizain gorí, mane góror honó ek saide gorí bana za. Tamasil diba asé íba timsalunor jama. Oi, mani óilde ki hoilé murti ókkol, sóbi ókkol. وجفان كالجواب, jifan diba jafnatunor jama. Mani óilde boro dhoóñr fanir tara ókkol. كالجواب, jawab íba jafiyatunor jama. Mani óilde ene dhoóñr, boro boro hous ókkol. وقدور راسيات, وقدور, وقدور, qidror jama. Mani óilde dekci ókkol. Rasiyat, íba rusunottú mushtak. Mani óilde kayem, dayem tágon, illa estebar ói tágon. Ene, ere te sale, no elon, mozbut jomi tágon. Rasiyat, íba ismu fa'ilor jama muannas siga. Rusunottú mushtak. اعملوا آل داود شكرا. آل داود íba óilde i'malur fa'il, i'malur maf'ul. Asóle i'malu diba asé íba, mane tuáñra amol goró. Ere آل داود diba asé íba óilde tar, mane, آل داود diba asé íba, asóle ma يا آل داود asé. Ere hórfe neda mahzuf óiye, korina fa age diyan Allah buli ere. Te آل داود diba asé íba hórfe neda dar munada mili i'malur maf'ul óiye. شكرا diba asé íba tar maf'ule lahu óiye. وقليل من عبادي الشكور. Ash-Shakur diba asé íba Allah Taala Asmae Husna bútottún. To ekkán, Allah Taalar nam. To ei Ash-Shakuru, Saburun, Fa'ulun uzunor uore. To mani beci boro ehsan maninda, beci dhoóñr meherban, beci dhoóñr cúkur guzar. Íba cúkurottú mushtak, dhoóñr cúkuriya goré. Héndilla ere dabbatul ardi híba mani óilde zominor fuk. Yián tí murad uggúa, sáde niki diba, dibare añára ui hoi. Mane dibaye gasóre hái fela. Íbaré hoóde ui. Dabbatul ardu tuáñra eçé dim ók, ui. Min si'atihi, íba, min si'atun ottu muctak. Íba ismu ala siga, mif'alatun udron fore. To íba nas'un mani óilde ki hoilé, hono awaz don, awaz don. To edam bade min si'atihun mani óilde Hozrot Sulaiman alaihissalatu wassalamor laçi. Sorkar laçi de solibar somot awaz ó. Etolla ei sáde niki manari kesa iyare min si'atun ismu ala siga estemal óiye. Falamma kharra, kharra yakhirru. Mani babe daraba yadributtun. Mani óilde ki awaz diyare foron. To endilla ma labisu fil azabil muhin. Labisa yalbasu labsan. Mani óilde tóri tákon babe daraba yadributtun. Tóile mashayikh, eddúr óilde tahkikat. Inshallah, muúmike ar uggwá doros loi házir óiyum. Allah Rabbul Izzote añáre onore Kuranor durus ín cíki amol goríbolla toufik douk. وما علينا إلا البلاغ المبين. Tóile mashayikh, inshallah, sáde niki dorosore kúb cúndor gorí fúniyum, hotá óile maf gorí diyum.